Hello everyone and welcome to another episode of 外資系裏技英語. My name is BJ Fox and here I am with my co-host, Ishii Terumi. 皆さんこんにちは、石井てるみです。今週も外資系裏技英語を始めていきたいと思います。よろしくお願いいたします。Terumi, はい。I'm feeling a little bit fragile right now. フラジャイル？繊細？ Yeah. 崩れそうなの？ My shoulders hurt, my back hurts.My legs even hurt a little bit. なんで体中痛い。What happened? I had my second vaccination yesterday. 昨日打ったばかりなの？大丈夫？ Actually, I've heard various people say how sick they get afterwards. I'm fine. I just feel like I've gone to the gym. なるほどね。ジムに行った後みたいにちょっと体中痛いようなそんな感じなんだ。でもほら、熱がこの後出てきたりとかそういうことはないかね？Hopefully not. Hopefully not. ね、Yeah. ちょっとこのレコーディング中に急に発熱したりだとかね、そういった可能性だってあるわけでしょ、My head of HR in Singapore wrote to the whole team. My whole team had it yesterday, which is a terrible idea because it means everyone's sick today. いや。ちょっともうチームごと休ませてくれてるわけ。だから今日仕事ないって言ってたんだ。But my head of HR said coconut water. Coconut water. ココナッツウォーター Yeah. を飲むといいって Yeah. へえ。なんかポカリスエットとか、ああいったスポーツ飲料をね、前後で飲むといいなんて聞いたことがある。まあこれもね、本当かどうか知らないですけれども、ココナッツウォーターっていう説もあるんですね。Yeah. I think coconut water is it's almost like a natural Pocari sweat. なるほど。ナチュラルポカリスエットね。Yeah. それがココナッツウォーター。Yeah. Electrolytes. Electrolytes are like a magical thing that exists. It's almost like the Force in Star Wars. No one knows what they are, but they exist. Electrolytes. Electrolytes って何？ Hey, stop, ちょっと待ってね。辞書で調べさせて。Okay. 電解質？ Denkai-shitsu. Okay, I'm reading this, Terumi. Yep. Electrolytes lost during exercise is 運動で失われた電解質. Okay, so it's not like the Force, it does exist. 実在するかよくわからない謎の物質ではなくて、ちゃんと存在するものでしたと。ポカリスエットの中入ってたりだとか、それもココナッツウォーターにも入ってるんじゃないかということね。Yeah. So, And did you drink it? Yeah. Coconut water. I had to go to an import shop called Shinonia and I found some coconut water. I'm sure you can get it in Seijoishi as well. And yeah. Actually, it's very nice. Very nice. ね、美味しそう。 Yeah. 普通に飲むだけで。美味しいよね、ココナッツにこうストローさして飲むやつね。まあ BJ はそれじゃないだろうけどね、飲んだのはね。Yeah. なんかね、南の島とか行くとよく売ってるからね、ココナッツにこう、ストローさして。It's exactly that, but this time I got into it in a Tetra Pak. And very nice. Very nice. でもすごいね、2回目のワクチン打って次の日にもうこうしてポッドキャストをレコーディングしようっていうその BJ の心意気はやっぱさすがだなと思いますね。This is my cure. This makes me feel better every single week. 今日、何この収録がですか？ Yeah. レコーディングしてると、むしろ元気になると。Yeah. 心を癒される。心癒されるのか、このポッドキャストは。じゃあ今日も頑張っていきましょう。This is my coconut water. Your voice is my coconut water. 私の声が BJ のココナッツウォーターだと。ありがとうございます。はい。お耳の炭酸水って言ってるんだけどね。Anyways. So today, yeah, I'm not feeling 100%, but I feel fine. But I want to introduce a new phrase today. じゃあちょっとね、お疲れのところというか大変な状況で申し訳ないですけれども、新しいフレーズを教えてください。 Every single phrase we've taught up to now is useful and a valuable tool to have in your back pocket. I 100% believe that. But there are some phrases that I naturally use more than others. 今までたくさんフレーズご紹介してきましたし、全部ね、便利で価値のあるものだということですけれどもね、バックポケットに忍ばせておきたいものですが、BJ がもっとよく使うフレーズがあると。Which phrases are the ones you are mostly likely to say in your like daily life? In daily life, like I do love, come on.
let's roll the dice. Definitely. はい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 。それもご紹介しましたね。And in work, I think I naturally feel like we talk about managing expectations a lot because I work in technology and there are so many delays. マネージエクスペクテーションは私がコンサルいた時もすごいよく出てきましたね。期待値コントロール、エクスペクテーションマネジメントね。出てきましたけれども、BJ は、テクニカルなテック、ゲーム会社に勤めてますから、so many delays、やっぱり何かが遅れそうだとかそういったことがあるのかしら？ I think, in game development, maybe a good rule is everything takes 1.5 times longer than scheduled as a rule. そっか、これだけかかるだろうと思っている 1.5 倍の時間はかかると思っていた方がいいと。Always add the buffer. Always add the buffer. 常にバッファーを設けましょう。これはね、いろんなことのあるあるですけれどもね。はい。But so today I want to introduce another phrase that I use all the time. A phrase I think I've actually used a number of times naturally on this podcast. It's not the end of the world. それは It's not the end of the world. BJ がよく使う、今までご紹介してきた裏技フレーズよりもより頻繁に使うというのが It's not the end of the world. BJ これ言ってたっけ？ Yeah, a number of times.I think in some of the dramas. なるほどね、ドラマの中で、なるほど、登場してたわけね。ね、ドラマチックよね、この It's not the end of the world. ね、世界の終わりじゃないんだからって。Isn't that a band? 世界の終わり。世界の終わりっていう日本のバンドいますよ。セカオワって言われてます。Okay. 世界の終わりとかね。Okay, you missed. What? That go, please. Why does the sun go on shining?Why does the sea rush to the shore? It's the end of the world. っていうね、カーペンターズも歌ってますけどね。世界の終わりだって。Okay, and that's the phrase we're going to talk about today. Not the end of the world. Not the end of the world. 世界の終わりじゃないよということですね。So when do you think we use this dramatic phrase? Not the end of the world. 世界の終わりというわけじゃないとかね。日本語だとこれ死ぬわけじゃあるまいしとかね。そういったものに近いのかなと思うんだけれども、やっぱりね、うまくいかなかったときYeah. When something has gone wrong, or like when a plan has gone badly? Yes and no. Okay, imagine this scenario. You've got an initiative, it hasn't gone to plan, it's gone badly. You present it to your boss. Would you say, the plan hasn't gone as well as I would have liked? We've made lots of learnings. Oh, it's not the end of the world. Would you say that? 例えば私がプロジェクトのイニシアチブを取ってて、うまくいかなくて、でも上司に報告しなきゃいけないときに、うまくいかなかったんですよね。でも、ラーニングはたくさんありましたし、世界の終わりじゃないので、で、これは自分で言うとちょっと変な感じになりますね。Yeah. ボスにね、対してね、この世の終わりじゃないんで安心してくださいみたいなことをね、これ自分で言うものではなさそうですね。Exactly. You don't use it about your own failures. You say it to other people. Like when somebody, maybe a colleague, maybe a report, maybe a friend who's just had their heart broken, I don't know, and you see they're like upset, and then you can say, It's not the end of the world. Exactly. ということね、自分の失敗に対してこれ自分が言うことではなくて、ちょっと落ち込んでいる同僚だとか部下だとか、ちょっと失恋した友達だとか、そういった人に励ますつもりで言うときに、この It's not the end of the world が出てくるわけね。And it's a dramatic phrase. The words are dramatic, but you don't actually have to wait for something too traumatic to happen. I recently lost my train ticket and had to buy a new one. It must have cost me 170 yen. I was annoyed, but my wife said, come on, it's not the end of the world. なるほど。ちょっとね、ドラマチックな雰囲気のあるフレーズですけれども、何もその失恋だとかで、そんなドラマチックなシチュエーションを待つ必要もなく、BJ がね、170円ほどの切符をなくして、もう一回買わなきゃいけなくなった、そんな時にも、奥さんが励ますようなフレーズで言ってくれたわけだ。まさかそんな些細なシチュエーションでも、さらっと言える。Yeah.
という裏技フレーズでございますね。Yeah. And in a work scenario, though, I would add 2 more points. はい。というわけで、職場で使うということになると、はい。ちょっと2つのポイントがあります。So this is a phrase you can use as a manager, okay, to your reports, to your booker, who are delivering you bad news. 自分がマネージャーだったとして、部下があまり良くないお知らせを伝えに来たときに、はい。そんな時に使えます。You can see they're worried, and then they give you the bad news, and then you can say it's not the end of the world. But I would then add, but make sure we learn from this so it doesn't happen again. なるほど。緊張した面持ちで不安そうな部下がね、ちょっとあまり良くない知らせを自分に伝えに来た。そんな時には、世界の終わりじゃないからね。It's not the end of the world. だけれども BJ だったら、ここからちゃんと教訓を学んで繰り返さないように気をつけてくださいねという言葉をちゃんと付け加えると。いい上司ですね、BJ は。優しいね。Well, yes and no. It's saying it's okay, but I'm also saying it's not really okay. It's okay, but don't ever do it again. だから OK だし、そんな深刻に捉える必要はないけども、決して2回目、二度と繰り返さないようにねというふうに念を押すことはできるということで。すごい絶妙な感じですね。なんか落ち込ませすぎないし、もうこれで君のキャリアは終わったなんてね言うわけじゃなくて、そんなんじゃなくて大丈夫だけど、次この同じ失敗しないようにねというね、いい上司ですね。Yeah, I think we joke about learnings quite a bit, like it's a way to spin positively, but realistically, learnings are important. So make sure you get them. ラーニングって言い換えることは大事だと言いましたけども、ただラーニングっていうだけじゃなくて、本当に二度と繰り返さないようにするというところまで含めて大事ですからね。Okay, and the second point is, if you are the person apologizing and someone says to you, don't worry, it's not the end of the world, the response should be, thanks for understanding, I'll make sure it doesn't happen again. はい、2つ目のポイントといたしましては、誰かが謝罪をする、謝っていると。で、相手が大丈夫ですよと。この世の終わりではないですからねと、そういうちょっと落ち込ませないようにそういった言葉を返してくれたとして、それに対して何と言えばいいかというと Thanks for understanding ご理解ありがとうございます。そしてもう二度と繰り返さないようにしますのでと自分から言うのがいいでしょう。 And then move on. No more apologies. はい。で、認めて一回謝って、相手がね気を使ってもうこの世の終わりじゃないからと言ったら、もう二度と繰り返さないようにしますと言ったら、もう次は move on 前に進みましょう。もうそこからもうしつこくね何度も謝る必要はないですと。Yeah. はい。Like I've had it before where people keep apologizing. なんかね一回のミスをずっと何回も謝り続けるっていう、なんか気持ちはわかりますけどね、ずっと多分引きずっちゃってるんだろうな。Yeah, but it's done. It's done. Like because often, sometimes in this situation, I am as a boss annoyed, but I'm like, okay, it's not the end of the world. It's done. Let's move on. And almost having someone constantly apologizing is just reminding me over and over again. そうだよね。だから謝り続けてその人は負い目があるんだろうけど。ね、BJ はもうね、一回、じゃあこれはもう終わりってなってるのに、BJ にそのリマインドするみたいな逆効果になっちゃうから、とにかく、ね、後ろ向いてそれを思い出させてしまうよりは、もう前に向いて、ね、未来に進んで、プロダクティブなことをする方がいいですよね。気持ちはわかるんですけどね。So that's the phrase in the workplace. I want to move on to another scenario.Early in the episode, I said you could use this friend who has just been dumped by a boyfriend or girlfriend who's crying. 彼氏彼女に振られてしまって落ち込んでいる友達にも使えるとね、大丈夫だよ、It's not the end of the world とかね、また他の人が出てくるからとかね、なんか励ましますよね。Now, in my head, that scenario is like in high school, like very light. It's not that serious. But here's another question. Like, could you use that phrase for people who really do feel like it's the end of the world? ちょっと今までのは、高校生の時の恋愛、それはそれでね、その時はすごく深刻なんですけれども、でもちょっとポップというか、若い時の恋愛とかには使えるかもしれないけれども、
じゃあ本当にもう人生おしまいだぐらいに深刻に落ち込んでいる人に対してこのフレーズを言っていいかというところですね。確かに難しいな。Like if let's say my wife dumped me, which is a major issue, and producer Ruben said, "Don't worry, BJ, it's not the end of the world." I'd be like, "Shut the up." 例えばね、BJ が今ね、日本で家族がいらっしゃいますけれども、奥さんが BJ を捨てたとして、その時にルーベンが、BJ、世界の終わりじゃないから、人生の終わりじゃないから、なんてね、ライトな感じで言ってきたら、shut the up ね。Yeah. 思わず言ってしまうだろうということですけれども、私そのフレーズちなみに気になるんですよね。映画とかでよく、shut the ね、Yeah. shut the mouse up じゃなくて、shut the up ってどういう文法構造なんだろうってのが気になるから。Well, that's an entirely different episode. I think we should deal with the use of the F word in business English. F ワードはビジネスシーンで使うのでしょうか。ちょっとそこは気になりますけども、置いといて。But yeah, no, it's a question. Like, I think almost, like you said, work issues are never really that important. There's always another job. There's always moving forward. There's always another project. そうなのよね。仕事ってだってね、私はだから自分の健康とか人生の方が大事だと思うタイプなので、それこそ心や体を病んでまですることじゃないと思うんですよね。その家族とかは代わりがいないけど、仕事なんてってもちろんね、それが人生全部かけてるという人もいるかもしれないですけど、ね、代わりはいるし、自分の代わりの仕事もあるしっていうね。But, like you said, family issues, health issues, maybe these people have seriously, maybe medically depressed. Like, can you use this phrase? That's a question I think is very important. And we're going to interview someone about that. はい、家族の問題だとか健康の問題だとかは本当に替えが利かないことで、本当にもうね、人生これで終わりだ、おしまいだというか、もう本当に落ち込んでしまって希望も見出せなくなってしまっているぐらい、本当に、精神的に落ち込んでしまっている人に対して使えるかということ、これからインタビューするんだね、私たちが。Yeah. So, this coming Friday, September 10th, is World Suicide Prevention Day. はい、今週の金曜日、9月10日は世界自殺予防デーです。And I thought it would be a good opportunity to talk about how to use English effectively to, people suffering from mental health issues, people who really do feel like it is the end of the world. はい、ということで、本当に精神的にもう人生これからどうしようというぐらい落ち込んでしまっている人に対して、英語でどのような言葉をかけるべきなのか、かけるといいのかということをこれを機にちょっと話したいと思います。So in Tokyo or in Japan, we have TEL. It's the Tokyo English Lifeline. It's a support network, a support service for, the international community. I'm actually an ambassador for the Lifeline. And today we're going to talk to Vicky Scorgi, who's the Lifeline director, and talk about what English to use to people who are suffering from mental health. 日本には TEL という、メンタルヘルスで苦しんでいる方の相談窓口がありまして、BJ はそこのアンバサダーをやっているのね。Yeah. はい、そこのご専門でいらっしゃる方にちょっとインタビューをしたいと思います。Okay, let's go to the interview. So, Tenemi, today we are going to be talking to Vicky, the Lifeline director at TEL. Vicky, nice to see you again. Hi, BJ. Thank you for inviting me to your podcast. And Teremi, nice to meet you as well. Vicky, nice to meet you. So, Vicky, today's episode is about how to deal with someone who's got some bad news. They're upset. And we introduced the phrase, for the workplace, it's not the end of the world. Don't worry, it's not the end of the world. Now, the reason we've brought you on here today is because September the 10th is a worldwide global suicide prevention day. That's more serious than a workplace issue that we were discussing. Now, would you use this phrase, it's not the end of the world, for someone
who actually does feel like their world is ending? No, you wouldn't, because that would minimize the experience that's going on. And for somebody who might be dealing with a mental health issue, they're already feeling like they're ashamed for having that condition. So you don't want to do anything if they're talking about it that's going to make them feel worse. はい、ということで本日は日本に住む外国人のための命のライフライン、テルという組織で働いていますヴィッキーさんにお伺いしますけれども、もう本当にこの世の終わりだ、そんな気持ちになられている方にそういった言葉を使うのかという質問をしたんですけれども、もちろんそういった言葉は使いません。なぜなら、そういったところに相談に来るという方はもうすでになんかもうそのことについてちょっと後ろめたさというような気持ちを感じてしまっている。そういった気持ちを上昇させるような表現になってしまうので、そういった言い方はしないということですね。So okay, fine for the workplace, Vicky. So what should you say in place? Let's say a friend of yours comes up and has had some terrible news. They're crying, they're upset. You don't want to diminish their experience. What could you say instead then? You could say, I'm concerned for you, or do you want to talk to me, or can we find a place to go and sit and talk? Something like that, something that is general, something that says that you can see that they're distressed and is valuing what they're going through. So you're trying to have some maybe sympathy or empathy. はい、ということで、本当にちょっと取り乱しているような、例えばお友達がいるとしたら、どこかに行って一緒に話そうかとか話を聞こうかとか、何でもいいから話してみてって、そういったような言葉をかけてから、共感と同情、シンパシーとエンパシーということを伝えていくということですね。Tell me, Yep. from a Okay. point of view of English, do you understand the difference between sympathy and empathy? Because if I'm honest, I don't really necessarily know. はい、エンパシーとシンパシーの違い、直訳するとエンパシーは共感、シンパシーは同情というような訳が出てきますけれども、でも私も全然その二つの違いはよくわからないので、ちょっとビッキーさんにお伺いしたいんですけれども、What is the difference between empathy and sympathy, Vicky? That's a good question. So sympathy is where I can see that someone's distressed and maybe they've lost someone, and I want to share in that experience, and I want to say, I'm really sorry for that loss. So it's partly for that individual and partly for me. So it's a joint thing that we're having. Empathy requires a little bit more depth, right? Empathy is where maybe I haven't experienced that, but I want to understand and I want to connect with you and let you know that I'm there for you. And I want to really understand what's going on for you. So it's more about you and my desire to want to help or support you rather than sharing this emotion that maybe is sympathy is about. So it's going to that deeper level of concern and care. Okay. シンパシーというのは例えば大事な人を亡くした方とかに対して I'm sorry for you と言って、お悔やみ申し上げます。共感。でもここで共感って言葉を使うとちょっと混乱してしまうかもしれないんですけども、あなたの気持ち、私もわかりますし、同じように悲しいですと同じ気持ちをシェアすること。シェアという言葉をビッキーさん使われていましたね。それがシンパシー。エンパシーっていうのはもっとデプス、ちょっと深みがあるということで、もしかしたら私はまだ知らないかもしれないけど、あなたの気持ちを理解しようとします。そちらがエンパシーだという、ちょっとそういった違いがあるんですね。I've got a bad habit, Vicky, that when someone says, oh, this happened, oh, I've lost my job, and I will always go, well, when that happened to me, and then that's not sympathy or empathy, that's just being an idiot. That's bad listening. That's bad listening. It's bad listening, and it's about you. And it's not about wanting to go into that negative experience that somebody else is having, right? So just pushing off that conversation and turning it back to something about you. Okay. BJ の場合はね、僕だったらこうするよってすぐに言ってしまうんだけれども、それは相手の気持ちを理解しようとすることじゃなくて、自分の方向に矢印を向けてしまっているということなので、共感でも同情でもないんだって、BJ。Okay.
I will try to be a better person. Okay. Me too. Okay. Yeah. Yeah, okay. Going back to the workplace, though, because we are focused on the workplace here on this podcast, Vicky. You've got a colleague. They seem withdrawn. Maybe it's beyond our project didn't go well. What are the signs you should be looking for if they are maybe suffering from mental health? How could you help those people? That's a good question. And I think it's become even more complicated because of COVID and whether you're working remotely or you're in the office. Maybe before you were in the office and you could see that maybe they weren't coming for lunch, maybe they were struggling with paying attention or making mistakes with their work, or they're distancing from people. But when you're remote, it's really difficult to see all of those things. So maybe when you're having your staff meetings or you're having your meetings, maybe they're not on camera. Maybe they're not talking much. Maybe not contributing. Maybe they're getting angry a lot. So they're the things that I would look for. Okay. 例えば同僚が職場でちょっとメンタルヘルスの問題を抱えているのをどうやって見抜けばいいかということですけれども、今までコロナの前のように職場で居合わせるということであれば、例えばランチに一緒に来なくなってしまったとか、簡単なミスを犯すようになったですとか、そういったことで気づくことはできるんですけれども、特に今リモートワークになってしまったので、もう会議の時に、例えばあまり話していないだとか、カメラをオンにしていないですとか、ちょっと怒りっぽくなっているとか、そういったことで気づくことができる。Is it possible to notice through like remote meetings or like through Zoom? I think it is. I think it's about noticing the changes. Maybe, as I said, if they're not on camera, or maybe the way they're looking.Maybe the way that they're not contributing or answering questions, and those sort of subtle signs that you might notice, right? Then I would be concerned about them. And then I would want to follow up with them. 今はリモートで会議をするようなことがあるので、そういった中でも今までとの違いに気づけると、ちょっといいのではないかというところで、例えば、カメラをオンにしていないとか、コントリビュートしていない、ちょっとなんか貢献していないような、ちょっとその仕事が今はちゃんとできる状態じゃないのかなとかいう、そういった状況に気づけば、ビッキーさんだったらちゃんとフォローアップをしようとされるわけですね。And if you have a colleague or a friend, it could be a friend, in this type of situation, you've noticed changes, like what could you do to support them?So I'd want to have a conversation, and a conversation can make a huge difference in somebody's life to let them know that you've noticed this change. But I wouldn't have it in my Zoom conference with everybody else in the call. I'd set up a time where I could meet with this person, where I could have a proper conversation with them to say, hey, I've noticed these changes in you, and I'm worried about you. How are you going? So I'd want to set up that time.where I had an opportunity to not be distracted, and where I could spend some time to find out what's going on for them. 会話っていうのがもうその人の人生を変えるぐらい時としてその人を救う可能性があるということで、まず何か今までとの違いに気づいた人に対しては、ビッキーさんだったらちゃんともうそのための時間を設けて、ね、あなたちょっと最近様子が違うけれどもどうしたのとフォローアップをするような時間を設けるということなんですね。I wish I had met a person like that when I was at the company って感じしますけれども。One thing I really thought when I was at my company like 10 years ago, I was in a bad situation, but I thought it was not only me, but everyone else around me was busy, or they were occupied by themselves. So they didn't have the room to care about other people. So it was not that other people were mean or anything like that. Each person was busy about their business. So that I thought was a difficult thing.I thought no one would notice about me. So it was just me that had to speak up. And that was also a difficult thing.
なので、なんか、ビッキーさんのような方が気づいてくれてたら、私も救われたところがあったかもしれないんですけど、例えば外資系の忙しい会社とかって、そこにいる人みんなが自分のことで精一杯だから、なかなか、私のことまで大丈夫って言ってくれるような人あんまいなかったですね、当時ね。And I imagine that the same thing now, where it's, let's say, Corona is a huge issue, but it's an issue for everyone. So everyone, maybe the issue that people might think, oh, I don't want to raise that to that person because, they've probably got the same thing, or I don't know. I don't know what I'm trying to say, but it feels like you don't want to be the one person who's put their hands up, but in essence, you should, or maybe on the other side, you should be, as a member of a community, you should be looking for everyone at the same time. Correct. You want to say, hey, for the person who's not doing well, right? You want to feel that somebody noticed me and somebody cared, and that simple conversation can save a life, right? And when we're going through COVID, we're feeling more isolated and more lonely, if you like, and that makes having those conversations even more important. And when you have that time to have that conversation, you can ask about somebody, how are you doing? Are you sleeping okay? Are you eating okay? What's going on in your life? So together, maybe you can problem solve the issues that are going on. Whereas the person who's by themselves, if they have a mental health problem, particularly depression, will just drown in that and they won't be able to problem solve. And so they won't get the help that they need. And too often, we're scared to have this conversation, and that's where lives are lost. Already this year, up until June, 1,200 extra lives have been lost to suicide. We're doing all this work for COVID, but people are dying from mental health issues. 本当に少しのシンプルな会話が人の命を救うぐらい、もうたわいもないことだけれども、最近どうですとか、ちゃんと寝れてるとか、本読んだりしてるだとか、そういったシンプルな会話が人の命を救うことになるので、自分が例えばコミュニティに属していて、お互いをケアするということが大事ですね。今年の6月までにコロナの影響で1200だから、1200人の方が命を落とされているということでね。なかなかね、自分から言い出すのって、例えば自分がそういう大変な状況、精神的に落ち込んでいる状況になった時って自分から助けを求めるのっていうのは難しかったりもするし、そういう時にまさに人は命を落としてしまうということで、だからその人たちが自分からスピークアップすることももちろん大事、そうなれたらいいんですけれども、コミュニティ内の人がお互いケアをして、シンプルなことでいいから会話をするということが命を救えるんですね。Vicky, can I just check the numbers there? So you said 1,200 people. That's 1,200 people more than an average year. Than last year. Correct. 1,200 more people have died by suicide in the first half of this year than last year. And last year had an increase over previous years. Okay, so to use a phrase we've used on this podcast before, that's year-on-year growth and not in the direction you'd want it to be. Okay. Correct. And it's only half a year. Yeah. 今年の前半、上半期だけで昨年の同じ時期よりも1200人多く自殺してしまう人が出てきてしまったんですね。去年は少し自殺者数が減ったなんていう報道ありましたけれども、今年はまた増えてしまったんですよね。Vicky, as a final question, I introduced you as the Director of Lifeline Services at TEL. Could you just give our listeners a quick introduction as to what TEL is? Yeah. TEL has been around for its 48th year this year. It's a member of the Federation ofいのちの電話, and it's also a member of Lifeline International. It started off as an English language lifeline to support the foreign community in Japan, but it's grown such a lot over that time. It now has a counselling service that has branches in many parts of the country.
And our counselling division offers support in a variety of languages. And we also have our outreach division, which provides community support and workshops and awareness promotion of mental health issues in a range of languages. この TELL、テルという組織なんですけれども、もう日本に48年あるんですね。で、日本の命の電話ですとか、あと世界のライフラインインターナショナルの組織の仲間であるということで、で、国内にも多くの拠点を今持ってまして、言語も英語以外にもたくさんの言語でサポートをしていますし、ワークショップですとか、いろいろなコミュニティを支える活動ですとか、そういったこともされているということですね。Awesome. Okay. Well, we'll make sure that all our listeners have the information about TEL if they're interested to find out more. We are taking part in the Step Up Challenge as well that I'll tell our listeners how to get involved with. But Vicky, thank you very much for your time today. It's been very interesting, both Thank you. as a topic and also in terms of language as well. So thank you very much for shedding some light onto my own bad habits with English on this topic. Thank you. Thank you very much for having me here today. Thank you. ありがとうございました、ビッキーさん。Telling me, as difficult as that topic is, that was a very interesting chat in terms of content and also, for me, the use of language. まあ、難しい話でしたけれども、内容もですし、言葉の使い方もまたね、気をつけなければいけないし、ちょっとしたどういった言葉を使うかという違いだけかもしれないけれども、そこに込められた意味、例えば自殺をするっていうのは、私はcommit suicide。しかも自殺は一回しか人生で、なんか、こんなこと言うのもちょっとね、はばかれますけれども、自殺は一回しかできないからこそ別に数えなくていいから、監視のあがいらないなんてね、学校では習ったんですよ。commit suicide。まるでその人がね、したくて意思があってするかのようなそういった表現だったんですね。なので、それはdie from cancer。それは癌で亡くなるですとか、病気で亡くなるのと一緒で、die by suicide。そういった言い方に、その背景もちゃんと組み込んで変えていかなければいけないし、何も後ろめたさや恥ずかしさとかそういったことを感じることではもちろんないですし、そういった古くから、特にね、日本人は恥の民族なんて言われてますから、ね、恥っていうことが一番避けたいことなんて言われてますけども、自殺率がなかなか減らないっていうのはそういった根深い背景があるんだけれども、変えていかないといけないですね。Now, I got involved with TEL as an ambassador because maybe 4 years ago now, one of the comedians in our stand-up Tokyo, in our community, international community of comedies, died by suicide. そうなんだ。4年前ぐらいに BJ のコメディアン仲間が、自殺して亡くなってしまったということ、それがきっかけで、BJ もテルのアンバサダーになったことがあったのね。Yeah. And like Vicky was talking about, I didn't notice the signs. I didn't notice that this person wasn't coming to the shows as much as I didn't notice that this person wasn't as happy as he was before. And did you notice like afterwards? Like yeah. やっぱそうなんだ。後から考えると確かに様子は違ったなっていうのはあったけども、でもなかなかね、みんな人生ってみんなが自分のことで精一杯な中で人の変化に気づくっていうのもまた難しいんだけれども、なんか普段と違うなとか、あの人来なくなったな最近とか、そういったことがあったら勇気を出してちょっとしたこと声をかける。それだけが、もうシンプルな会話が命を救うってビッキーさんおっしゃってたんで、a simple conversation could save a life. Simple conversation can save a life って言ってました。だから本当にちょっとしたことでいいから、別になんか
深刻なことになってるとか、そういったことじゃなくてよくって、最近どうっていう、本当にそういうシンプルな声かけでいいし、なんなら空振れになったっていいから、ちょっと気づけたら、そういった声をかけるということをね、意識したいですね。So September the 10th is World Suicide Prevention Day. Step Tell is having a fundraising challenge, an awareness challenge. It's a good opportunity to create awareness for this illness. 9月10日は世界自殺予防デーですけれども、テルは組織として、ファンドレイジングもしてますし、アウェアネスレイジングもやっております。So their specific event, and I will be doing this, is on the 10th of September. I will be walking 21,081 steps. 21,081 steps. What's the number? That's the number of people who died by suicide last year in Japan. 21,081歩。それが昨年日本で自殺で亡くなった方の人数なんですけれども、それだけ、その数の歩数を歩くといった、そういったイベントに参加するんだね、BJ はね。Yeah. So if any of our listeners want to participate, please Google Tell JP and all the information is there. The Step Up Challenge, or just I'll post it on our SNS as well. もしね、ご興味のあるというリスナーさんは、TELL Japan、TLL Japan で、ステップアップチャレンジというものがございますので、そちらをぜひチェックしてみてください。そして私たちのポッドキャストの SNS にも詳細を載せておきますので、そちらもぜひご覧ください。And I'm sure Tell is obviously there for the international community. I am sure there are similar activities going on for Inochi no Denwa and local Japanese services as well. 今日、ビッキーさんご出演してくれました。ビッキーさんが勤めてらっしゃるのは、日本に住む外国人向けの命の電話ですけれども、同じサービス、日本でもありますもんね、命の電話っていう。ということで、どちらの言葉を話すとか、自分が日本人か、外国から来ているかによって、もしね、必要とされている方がいらっしゃれば、はい、そちらに助けを求めてくださいね。How to finish this episode, tell me. やはりあれですね。私だったらこうだ、ああだとか言わないことですね。Yeah. Do you know what? When I said that, I was like, I do that all the time. Maybe not. I'm the sort of person that might... BJ はストロングだからな。なんかこういうことを決めつけるのも良くないのかもしれないけど、BJ はなんかメンタル的に強そう。でも私もよく言われるんだけどね。No, I'm weak. Me too. I'm weak. I make decisions to make it simple, but I'm quite prone to feeling blue. 結構ね、よく落ち込んだり悩んだりするってね、実は BJ 言ってたもんね。Yeah. なんか私もすごいこの声が大きいからすごいポジティブそうって言われるんだ。Because my voice is loud. Yeah. I look like a cheerful person. And I basically am. That's true. 最近はね、全然元気だけど、全然そうじゃない時期もあったりしたから、あんまね、人をこう印象で判断しちゃいけないね。Yeah. あと、お互い私たちもさ、ちょっと変化があったら気づいて声かけをしよう。でもね、私は本当にね、日本では、自分のサクセスストーリーはよくシェアされますけれども、もちろんね、頑張ってきた人の成功談を聞いたり見たりして、頑張ろうって思うのも大事ですけれども、その裏でどの人も失敗してるし落ち込んだりしてるっていうこともあるのに、なかなかそういうのってシェアされてなくって、私のところにでさえも、後輩とかから相談のメールが来たりするんですよね。だって私以外にも身近に人はいっぱいいるはずなのに、知らない人からメッセージもらったりするので、なんかね、そういった、例えば職場での悩みだったり、ちょっと気持ちが落ち込んでるだとか、そういったことをもっとね、恥ずかしいとか後ろめたいとか思わずに気軽に相談できるような世の中にね、本当になっていてほしいなと願ってやまないですね。Okay. This was a different episode than normal. Thank you for listening.
はい、ということで、外資系裏技英語、今回はちょっといつもとね、違うトピックを取り上げました。It's not the end of the world っていうフレーズから始まったんですけれども。まあでも本当に、体の健康もですけども、心が健康であってなんぼですのでね、なんか、お互い、ね、みんな健康で元気で、リスナーの皆さんも元気でね。Yeah. Look after yourself and look after your colleagues and look after your friends. そう。でもまず自分のことを一番大事にして、体も心もいたわって、もう本当に元気でなんぼですからね。健康第一って言いますけど、体だけじゃなくて心の健康も第一ですからね。それを忘れずに行きたいね、BJ。Yeah. ということで、外資系裏技英語、また来週お会いしましょう。ありがとうございました。バイバイ。Bye. Hello, listeners. Support the podcast by joining our fan club, the Urawaza Executive Lounge. Come on, roll the dice and get 2 to 3 bonus episodes each month. Access to the community, access to live recordings, early access to episodes, and immediate access to all previous episodes and interviews. How much is it? That's a great question. It costs as little as 300 yen per month, as little as a small matcha frappuccino. Just click the Patreon link in the show notes below and join up now.